بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Añár báiyain ól, añár zase fordanocin maa boinain ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kessú báiyain de Rosul sallallahu alaihi wasallame kengóri uzu goijjé, yián ekkán baiththá gorí boyan goittó hoiyé, asol mazé yián boyan gorá hoittó de bidi biliyare boyan gorá hoittó. Te añáttu hé cokól íba ehón házir nai hísabe onoráre agottú awaz diyaré boyan gorír, ar motto incállah honó októr mazé ekkuare bidi biliyare cúndor gorí boyan gorim biiznillah. Báiyain, uzur kaifiyot boyan goríbar agottú uzur hókum boyan gorá foribó. Uzur de asé foraiz ki ki asé, iín ó boyan gorá foribó. Rosul sallallahu alaihi wasallam kengóri uzu gorí deháiye, yián ó boyan gorá foribó. Uzur mazé ki ki fozilot asé, yián ó boyan gorá foribó. Tóile añí ekkán baiththá gorí onoráre boyan gorír. Allah tabaraka wa taala añáre onorá beggúnore fúniyaré amol goríbolla, ar uggwá bái foijjonto foóñsai dibolla Allah toufik douk. Uzu hoódde íba numazolla bóli foroz báiyain. Uzu sára numaz honódin kobul noóibo. Zodi uzu gorónor takot tákile faní faiyé dé óile. Ar zodi uzu gorónor takot no tákile faní no faile, yiánor surot arekkán asé, ar dhila asé, teyammum gorá foribó, ya musa gorá foribó, ziín asé, yián córiyotor mazé asé, masala ar babe gorá zaibo biiznillah. Lekin ehón uzu hoódde íba numazolla bóli hámaha córot. Allah ye Kuranor mazé hoiyé, bismillahir rahmanir rahim. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Ayat ibár maze Allah tabaraka wa taala hoódde ze maincé nomaz foribólla saár íbattú ozu gorá foribó. Tóile yiánor hókum failam. Yar baade hoódde ki Allah ye mu dúito hoiyé. فاغسلوا وجوهكم, mu dúito hoiyé, hát dúito hoiyé, matár musá goitto hoiyé, yar baade théng dúito hoiyé, théngor gila foijjonto dúito hoiyé. Tóile ayat ibár maze uzur foraiz aigiyé goi. Ek nombor maze mu dúon, dui nombor maze dunú hátoré kingini foijjonto dúon. Tin nombor maze matáre musá gorón, sair nombor maze dunú théngoré surgira foijjonto dúon. Yar baade tortib, ze tortib loiyaré Allah ye Kuranor maze zikir goijjé, tortib íba loiyaré hámaha ki gorá foribó? Añárattú uzu gorá foribó. Yar baade ekkán no cúaiti arekkán, iínoré ki hoó? Tortib adde muwala bóli hoó. Hámaha iín endilla goríyaré uzu gorá foribó. Ibá ayatottú añára buzílam ijmali tor uore. Te Rosul sallallahu alaihi wasallame kengóri uzu goijjé, yián sáhabaye keram ókkole añáráre nokol gorér. Endilla muktalif riwayator zoriya Rosulor uzu sabit asé. Usman bin Affan radiyallahu anhu ye bereni dibar kaifiyot aniyaré de asé, sáhabaye keram ókkolore deháiye. Tóile báiyain, ahadisor zoriya sabit de ki, Rosul sallallahu alaihi wasallame uzu goríbar agottú niyot cíkaiye, hoódde tuáñra niyot goríba kolbor bútore. Zubane no, zubane honó niyot gorá no za. Niyotor zaga óilde kolob. Yar baade bismillahir rahmanir rahim hoiyum. Bismillahir rahmanir rahim hoi baade báiyain, ki goríyum? Dunú hátoré kof foijjonto, dunú hátor de asé girá riya, kof foijjonto tinbar, tinbar dúiyum, dendha hottú cúru goríyaré. Yar baade dunú hát dúi baade tinbar kuli goríyum, tinbar nahor maze faní diyum. Hás gorí ruzadar no dóilla óile ekkena beci gorí mubalaga gorí dúiyum, kiyólla ruzadar óile bútore faní guló dhor asé, ekkena hófif gorí dúa foribó. Ín gorí baade tinbar mukór dúiyum, mukór dúiyum, sulor gujjalóti darir nise foijjonto, dunú hanor maze ziyán asé yiánoré tinbar cúndor gorí dúiyum. Yar baade dunú hátoré kingini foijjonto dendha hottú cúru goríyum, tinbar dúiyum. Yar baade matáre musá goríyum, ken goríyum? Kualor uottún sul asé de yiántu dunú hátoré di cúru gorí theliyaré hátoré oñloré loi zaiyum, hoçé loi zaiyum de ahári foijjonto sul zeddúr asé eddúr. Yar baade amottú dunú hátor fet diyaré matár dunú dhákottún mumikká aníyum theliyaré. Aní baade amottú hanor de asé lutiré musá goríyum. Dunú háte hanor lutiré musá goríyum. Goddanaré musá no goríyum, goddanar musá yián bedat. Yar baade ín goijjé óile mogor dunú théngoré girá foijjonto tinbar, sur girá foijjonto tinbar, tinbar dúiyum dendha hottú cúru goríyaré. Ibá óilde uzur torika, Usman bin Affan radiyallahu anhu ye muttafaq alaihi hádis zoriya sabit boyan goijjé cúndor goríyaré. Ken goijjé? Uggwá, أن حمران مولى عثمان رضي الله عنه أخبره أنه رأى عثمان بن عفان دعا بإناء فأفرغ على كفيه ثلاث مرار فغسلهما ثم أدخل يمينه في الإناء فمضمض واستنشق ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاث مرار ثم مسح برأسه ثم غسل رجليه ثلاث مرار إلى الكعبين. E hádis ibár maze de asé, Usman bin Affan radiyallahu anhu ye hoódde, ibá Rosul sallallahu alaihi wasallamor uzu, Allar nobiye endilla gorí uzu goijjé de yián boyan goijjé. Tóile báiyain, Rosul sallallahu alaihi wasallamor uzu endilla. Tinbar tinbar gorí aró Rosul sallallahu alaihi wasallam nizor ummotoré deháiye, e yián óilde Rosul sallallahu alaihi wasallamor uzu. Endilla gorí uzu goillé suwab ki, ajor ki, yián Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé. Hádis ibá Usman bin Affan radiyallahu anhu ye boyan goijjé, ibár ahárittú ki hoiyé, من توضأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. Ze honó maincé endilla gorí uzu goijjé, aññí deháiyi de endilla gorí, aré, ibá to Rosul sallallahu alaihi wasallamor uzu, to endilla gorí uzu gorí baade Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, ze honó maincé dui rakát nomaz foijjé uzu gorí baade, ar hotábattá no hoó, boi táki nomazor intezar gorí de, Allaye hoó, tañr gunáre maf goríbo. Uggwá hádisor maze ibá. Ar uggwá Buhári Muslimor hádisor maze hoó de, إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء. Kiyamotor din ummot Muhammad sallallahu alaihi wasallam in házir óibo de hondilla, آثار الوضوء din asé hín, sañdor dóilla comkibo, zendilla de asé uwá, kualor sainda dóla, gúra hozon asé uwá, beci cúndor, in Arob ókkolor giyar maze beci maruf, beci mochúr, cúndor. Héndilla añár ummot ókkol hoó de, comkibo hoó de, kiyamotor din asé házir óibo de. Bar riwayotor maze asé de Rosul sallallahu alaihi wasallamor tún sahabaye keram ókkole sual goijjé, "Ya Rosulullah, añáráre edún maincór bútore, edún ummotor bútore keéngorí siniba?" Allar nobi hoó de, "Añár ummote uzu goitté de zin aza ókkol asé, sañdor moto hoó de zolibo." Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore Allar nobir dóilla gorí uzu goríbolla bóli toufik douk. Yar baade ar hádisor maze asé de, ze honó uggwá maincé uzu goijjé, tóile uzu goillé, uzu, من توضأ، يعني إذا توضأ العبد المسلم فغسل وجهه خرج من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينيه مع الماء أو مع آخر قطر الماء، فإذا غسل يديه خرج من يديه كل خطيئة بطشتها يداه مع الماء أو مع آخر قطر الماء، فإذا غسل رجليه خرج من رجليه كل خطيئة مشتها رجلاه مع الماء أو مع آخر قطر الماء، فخرج نقيا من الذنوب. Ibá Muslim Córifor hádis. Tóile ibár mofhum óiye de ki hoilé, ze honó uggwá maincé mu dúiye, tóile mu dúile muúr maze zedún guná suke saiyar óiye, uwá hín beggún bóle mukkór faní zore de uwá fuáñre fuáñre de asé ki ói zaibói, noli zaibói. Héndilla át dúibar cómot de áte zin guná goijjé, e hín de asé, átor fuáñti faní noli de uwá fuáñre fuáñre noli zaibói. Héndilla thénge yó, théng dúibar cómot de théngor fuáñti faní noli de uwá faní zendilla zori zagói, héndilla guná yó zori zaibói. Alhamdulillah. Allah tabaraka wa taala añáre onora beggúnore fozilot ín faibolla bóli añáre toufik douk. Ar uggwá hádis báiyain Muslim Córifor maze asé de hádis. E hádis cúndor gorí fúniso. Hondilla fozilot Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de, من توضأ فأسبغ الوضوء ثم قال: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فتحت له أبواب الجنة الثمانية. Subhanallah. Ó báiyain, ze honó uggwá maincé cúndor gorí Rosul sallallahu alaihi wasallam zeéngorí uzu goijjé, héndilla gorí uzu goijjé de óile Rosulor uzur dóilla, yar baade أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, ibá foijjé de óile, ar riwayotor maze asé de, اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين, ibá foijjé de óile, Allah tabaraka wa taala jonnotor añctó dorza bóle beggún kúlibo, manúic ibá, ibálla bóli aré, zibá dua ibá foijjé, endilla gorí uzu gorí aré, ziyántu mone hoó yíantu jonnotor maze gólibálla bóli aré. Allah tabaraka wa taala ye añáre onora beggúnore e suwab ín faibolla bóli aré, Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zeéngorí uzu goijjé, eéngorí uzu goríbolla bóli Allah toufik douk. Ar uggwá hádisor maze asé de, ze honó uggwá maincé, Rosul sallallahu alaihi wasallam sahabaye keram ókkolore, de asé, hoiyé de, ألا أدلكم, tuáñrare hoó de, eén hodún ciz boyan gorí diyum né, zinor zoriya de asé, ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات, ze ciz diyaré Allah tabaraka wa taala maincór de asé guná maf goríbo, e dorojatore bulon goríbo, héçe bútore de asé Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de إسباغ الوضوء على المكاره, yar baade كثرة الخطى إلى المساجد, yar baade انتظار الصلاة بعد الصلاة. Subhanallah. Yani, maincór de asé guná maf goríbo, dorojat bulon goríbo de ciz ókkolor bútore cúndor gorí uzu gorá. Yar baade mosjidor uzu añçi añçi za, yar baade nomaz uggwá foriyaré ar uggwálla intezar gorá. Yani, kolobore mosjid loi taalluk raikké, ya azan loi taalluk raikké, zuhuror nomaz foijjé, asaror nomaz hoñtté foriyum, endilla intezar gorí deriya. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore hámica añárar kolob loiyaré mosjid loi taalluk rakíbolla, añárar de asé kolobor maze nomaz uggwá fori ar uggwálla intezar goríbolla Allah tabaraka wa taala añárare héndilla banouk, héndilla ze maincé héndilla gorí tákibo, Allah ye hítarar dorojat bulon goríbo, Allah ye hítarar gunáre maf goríbo, añáre onora beggúnore héçe bútore Allah ye cámil gorouk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.